Córiyotor maze asé de, Kuranor maze Allah dak der. Nomazor ordar goríle, bálair ordar goríle, zendilla Lukman alaihissalatu wassalame nizor fuare ordar gorér de, يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Nomaz foró ebong bálair ordar goró, buraittún rukai goró. Manúic ól burai gorér de óile, ére no zaibolla mana goró. Manúic ól bálai no gorér de óile, hítarare nomazor mikká dawot do. واصبر على ما أصابك. Yíanor maze zodi honó muckil aiyé de óile, yíanot sobor goríba. Dawot diyar maze kessú muckil aiyé. Tobligor jomaat uggwá foóñiccé goi. Azan nomazor fore gosto golla bair óiye. Zettót maze bair óiye, manúic ól bari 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 zaiyóre nomazor dawot der, mogoribor fore gostor boyan óibo, dawot der ki no der? Kessú manúic ól cóit fare, ar kessú cóit no fare. Kiyé oboido mani gali gulus gorér, ar kiyé osammanir mulok hotábatta hoór, ar kiyé añí aiccúm mogoribor nomaz foijjum en hoi durai de feler. Dile diyók goi, no dile no diyók goi, aile aiyók goi, no aile no aiyók goi, kintu añár ekkán hók asé de, fottí ekbar bari bari añáttun dine Islamor hók foóñsai diya foribó. Foóñsai diya foribó ki no foribó? Etollá duniyar biccór maze tobligi jomaat ze uggwá jomaat asé, Allar nobir ziyán hás dawot, nobi Muhammador ummot ólore duniyaittún zabar gosai di giyé, yíanor ful daitto completely adai gorí zatte tobligor jomaat, thík ki na? Dor gorí maton na. Aijja fottí ekbar bari bari aiyóre, haró bari za forer no forer, hoto boro cílpoti manúic ól, kuthi kuthi manúic ól, aijja hoto boro elomdar ól. Aijja azoror nomazor fore, fojoror nomazor fore dui sair fañs zon mili mili manúic ólor bari bari zaiyóre dinor dawot, din somporke buzai félai tará pagolor moto ói giyé, alhamdulillah. Etollá añára onorattún barit táki ba oinno mikká zai, ziyót zai na keno, din somporke manúic ólore buza foribó. Buzaiyóre zodi uggwá manúic hedayotor rasta gorai faijjé de óile, manúic íbar zedún suwab faibo, nomaz foriyóre, ruza rakiyóre, bálai gorí, añí suwab inor odikar gorim, alhamdulillah. Allar nobi Abu Jehellor samne zaiyóre hoódde, Abu Jehel, tuáñre añí abar rahmotor nozoror mikká saiyóre, mani Allar rahmotor uzu saiyóre tuáñre añí abar dawot dito aiccí de, tuñí ekká din Islam yián kobul goró, tuñí behestor malik boni faribá. Zettót hoiyé, Abu Jehelle hoódde, ham goittá ham no foódde né ar, ham goittá ar ham no foódde né, ar honó rasta nái de né. Ma nái, baf nái, yetim fua, gorib maincór fua, nizamot bóut barir maze kessú no táile barittún loi zaiyóre, añáttun tiya foicá loi zaiyóre háiccé na. Edún bóut táika cúru goijjós. E hotá hoileyó Allah ki hoiyé, واصبر على ما أصابك. Edar ador gali gulus gorér de óile, osammanir mulok hotá hoór de óile sobor goríba. Allar nobi sobor goijjé. Abu Jahilla nobi alaihissalatu wassalame dawot diyé de yíanor maze bordac gorí no fari, hánsai tani aní táppor de felaiyé, suar uggwá diyé de hone? Abu Jahillar nam biyadobi hare maijjé de? Nobi Muhammode zibare no banaito, asman zomin no banaito. کر سکے کون بیاں شان رسول عربی، کر سکے کون بیاں شان رسول عربی، برطرف ہمہ گماں شان رسول عربی۔ Zikir goron, la ilaha, la ilaha Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allar nobi táppor gohái, honó kiyór no hoó. Nobire táppor dede, suar dede obostát Hozrot Hamza roziyallahu taala anhu, Allar nobir sasa, tar barir maze uggwá Yohudi maiyafua ki accíl, bandi accíl. Íba dekí dekíyore beci ocánti buk goijjé, háire afsus. Aijja nobi Muhammod yetim de niki? Abu Jahillor nam biyadobi át tuli failló de. Ze mone hoódde gali gulus, osammanir mulok hotábatta hoi faredde. Ar nobi Muhammod tún aijja ma nái de, baf nái de, yíanolla yetim de, etolla beggúne maredde bolla. En hoi, íba duri zai Hozrot Hamza roziyallahu taala anhur bouwore hoiyé. Hozrot Hamza roziyallahu taala anhur bouwore hoi baade, íbaye nam ocánti buk gorí barir maze boi táikke, are afsus. Aijja nobi Muhammod tún kiyé nái de engori manúic ókkole fode fode beizzoti goredde. En hoi barir maze ocánti buk gorí boi táikke. Hozrot Hamza roziyallahu taala anhu uthón fore barir maze aiccé, hána fina redi gorí diyé. Nizor istirir muk zetó maze hala deker, Fusár goilló, keén óiye de tuáñttún, tuñí keéngorí na muciyara hala gorí boi tákila? Óde boi no táikkúm né? Tuáñr báifut Muhammod, Muhammodottún kiyé nái de niki aziya, tuáñra óre duniyaittún fura giyó goi niki? Aziya Muhammodottún kiyé nái de, ze mone hoódde osommanir mulok hotá hoódde. Aziya hotá hoite hoite céc bela Abu Jahil hoódde emon suwar maijjé de ziyán dekíle añára bordac gorí no fari. Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu ar hána mina no hái cúni de félaiye, suza Kaba Corifor sehenor maze giyói. Abu Jahillare dóijje dóri óre dui gal sai duwar táppor di, tui hoóde manúic hom sinos né? Muhammodottún kiyé nái buli mone goijjós né? Tottún mone no hoódde óile kobul no goríbi de na din, mone no hoódde óile tui no manibi de na. Kintu ibá dinor dawot de buli tui ibáre mari faribi niya? No maris. En hoi, uggwá bodolor maze hoó diye. Allar nobi, ó Abu Jahillor táppor háiyore, ere Mokka Corifor baáre neliyore, eggún sintaiyore dua gorer, Allah, Abu Jahillare ekká hedayotor bebosta gorí de, buzí no fare de beliya. En hoi, Allar nobi dua gorer. Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu nobi Muhammodore talac gorer, ere táppor mari baade uwá hóbor hoibolla, nobi Muhammodore duar hono mikká no far, no faite, no faite, no faite, no faite, céc bela gúnsir bútore zaiyore nobi Muhammodore lot faiye. Nobi Muhammodore zaiyore hoódde, ó báifut, ocanti no óiyo, perecani no óiyo. Tui kiyólla hanódde yián añí zanit faijjí. Tuáñre Abu Jahilla beizzoti goijjé de yiánolla tui hanódde yián añí zanit faijjí. Abu Jahilla tuáñre uggwá maijjé de suwar, kintu yiánor bodolat añí howa maijjí. Howa maijjí? Duwa maijjí. Ocanti no óiyo, tui ekká kúci ó na, tuáñr ekká kúci añí saibolla mone hoódde. Allar nobi fijji firi hoódde, ó añár sasa, ó Hamza, añár abbazan, sasa, one añí hañdidde Abu Jahillor táppor diyére yiánolla mone goijjón niki? No. Añí nobi Muhammod hañdidde kiyá hoó zano ni? Allah hoiyé de, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah hoiyé de né, ó iman ainno de manob zati ól, tuáñra nize yó jahannamottún baso, nizor ahal ayalore yó jahannamottún baso. En hoiyé de, añí nobi Muhammod aziya sasa ólore dinor dawot di kene jahannamor agunottún basaiyum, yiánolla Allar dorbaror maze hañdidde. Ó Hamza, añár sasa, añí ettún foijjonto hañdani bondo no goijjum, zettún foijjonto tui din Islam kobul no goró. Din Islam kobul gorí zodi behestor malik boni faijjó de óile, añí nobi Muhammodor hañdani bála ói zaiboi. Abu Jahillor tápporot dóriya nobi Muhammodore hañdai no fare. Kiyá? Allah hoiyé de né, واصبر على ما أصابك. Din somporke manúic ólore buzáibolla gile kissú beizzoti ówa fore, yiánor maze suwab de, beizzoti óiye de óile mosola yián Allar dorbarot kobul óiye de en buzá fore. Etolla nobi Muhammode Taifor moidanot dawot dito giyé, eto marpit ónor fore yó dua goijjé né, bodduwa goijjé. طائف کے شریروں نے جہالت سے جفا کی، طائف کے شریروں نے جہالت سے جفا کی، اس جور جفا ہی کے عوض تو نے دعا کی۔ Manúic ól zodi sommani bonibolla saá de óile, ibattún cóno ówa fore, ówa foribo ki no foribo? Hono ekkán, hono uggwá bici lagaiyón de óile, dana lagaiyón de óile, dana íba zodi lagaibar somot de hoó, añáre meçir bútore kiyólla dódde, hotá yián hoó de óile, íba tin sara búriyóre uore zaiyóre hudú dóribo na? No dóribo. Zodi íbare nize lagaibar somot zodi bordac goríyóre zodi íba meçir bútore dhuke de óile, íbattún sara búriyóre uore mikká zai, hudú dóribo, apel dóribo, angul dóribo, am dóribo, bála bála manúic ókkole háibo, beggúne íbar prosonsa goríbo ki no goríbo? Gase prosonsa goríbo na? مٹا دو اپنا ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو، مٹا دو اپنا ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ Ó Hamza, Abu Jahil maijjé mane añár amol yián Allar dorbarot kobul óiye dé, añí dami ói giyói dé. Añí yiánolla sinta gorí de noó, tuñí Hamza, añár sasa óiba de, añí uggwá nobi Muhammod duniyar fitibir manúic ólore dinor dawot di, jonnotor bocárot di farir de óile, tuñí Hamzare aijja barir bútore táki gén behestor malik banai no farir, yiánolla hañdir de. Allahu Akbar. Ehón mairor bodola mair saiyé né náki musolman ówa saiyé, ki saiyé de? Aijja e doranor dinor dawot diya nobi Muhammode zodi sristi no goitto, aijja añárar Bangladec foccím merulla foijjonto musolman gori dibolla manúic tákito né? Tákito né? No tákito. Etolla jonab arek báiyore ki gora foribo? Buzá foribo. Aijja zodi nobi Muhammode Abu Jahillor táppor ibar bodolar maze zodi táppor saiyé de óile Hamzaye duwá táppor maze de bodola óito ki no óito? Aró beci óito né? Hozorot Hamzare hoódde, na, añí ek tápporor bodola táppor saidde noó, bolke añí tuáñr iman nan saidde, tuáñre behestor malik banai dibolla, alhamdulillah. Behestor malik banai dibolla saádde. Yiánolla añí onor daitto, zetoduk fare, ar uggwá báiyore behestor malik banai dibolla cesta gora foribo. Ek buzurgo rasta bái añçi zargói. Indor uggwá e cúndor no, 22 bosór, 23 bosór óiye. Cúndor, kúb top rasta bái añçi zargói. Huzur bóle, Allar auliya wa. Galar maze át den gorí sai de ki asé, kurbani zar. Indor uggwá ibá hoddúr giyói, zai bade fisá firi sar, huzure tare ke, zoikke zoikke zai, ke ke zai dake haner. Ibáttun fet uijje balla dure abbar aiyóre, huzur asé, aiyóre huzur. Ki hotá hon, engori hainto gela giyón, gótona gán to buzí no fari. Huzure hoódde, "Ó bái, añí hañdidde onolla." Hoódde, "Kiyá huzur? One kiyólla hañdtam?" Hoódde, "Kiyólla hañdidde, one cúndor uggwá manúic. Duniyar maze Raut bái añáre to bái Ruhut to foór ói giyói. Ruhut foór ói giyói de aijja duniyait. Onor manúic zodi behestot za de óile behestot foór no óibo né?" Añí hoódde sinta gorí de, onor nan e cúndor ze córil yián kene jahannamor agunor maze zoler. Hétolla hañdidde bái, añára hañdidde noó. Allah formadde, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Nize yó jahannamor agunottún basiba, ofor zonore yó jahannamor agunottún basaiba hoiyé de. Añí to jahannamor agunottún basibálla cesta gorír, jahannamottún bason Allar befar. Kintu one to cúda jahannamot zor goi de añí to dekír, yiánolla añí hañdidde. E hotá zettót maze hoiyé, indor fua hoódde aijja añálla bóli nizor ma bafor sógor faní to honodin no dekílam, hañdedde. Allar buzurgo, musolmanor uggwá boro paduri, Kuran hádis buzóiya, ibá zodi añálla engori hañdedde óile, añí kiyólla aijja bout din táki zaitam boi huzur. One añálla gañiddo ragitan, añáre ki one behestor malik banai de bólo, onor fokke din Islam kobul gore, ekka kolma forai musolman banai de bólo, alhamdulillah. Dehón de ken sinta goijjé? Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ye Hozrot Hamzare hoódde, "Ó Hamza, Abu Jahilla maijjé de yiánolla añí hañdidde noó. Onor nan Hamza añár nobir sasa ói bade ken jahannamot zaiba, yiánolla hañdidde lagi de." E hotá hoónor songe songe Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó bái bóut, aijja tui zodi añálla sinta gorós de óile, añí ki añálla sinta gorí no faittam, añáre ki tui kolma forai musolman banai de bólo, alhamdulillah." Er hoi Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu kolma fori musolman ói, Uhudor moidde, Uhudor juddor maze zai, ekebare Sayyidus Shuhada Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu duniyar biccor maze rekod ói giyé no. Cóhid ólor sordar Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu Uhudor juddor maze cóhid ói giyé de. Kafer ókkole Hozrot Hamzare emon bábe de cóhid gorí felaiyé de, Allar nobi Hozrot Hamzare dekíyore fori zon óba. Han haçi felaiyé ducmon ókkole, át haçi felaiyé, théng haçi felaiyé, óba de ekebare badala gorí raikké. Allar nobi hoódde, eto lac dekír, ar sasar ke lac dahá no zar, sasar ke lac dahá no zar. Sahabaye keram ókkole Allar nobire aniyore hoódde, "Ya Rosulullah, ibá ne onor sasa ya?" Óba de nak nai, sók nai, át nai, han nai. Allar nobi zibáre duniyattún Abu Jahillor tápporor bodola musolman banaiyóre behestor malik banaiyé. Aijja duniyattún zaibar somot cóhid ólor sordar boni duniyattún zai faijjé ki no fare? Kiyólla faijjé? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Bálair order, buraittún ruka gora. Yián añí onor bútore táa foribo. Kiyá? Allar nobi duniyattún zaibar somot daitto yián añí onore gozai di giyé, giyé ki no za? Yá ratiya uçí zodi manúic ókkole salat, salat hoi dawot dile, dak dile wa, manúic ókkole hoódde, ki hoó? Hoódde ibá tar hono ham nái de niya, gúm giyé de, gúmottún hoódde, ibár uzurolla buli gúm man zai no fari diya. Uzurolla ki zai no fare de? Gúm zai no fare de no. As-salat, as-salat, nomaz hoi dawot de de. Ibá dawot diyar maze zodi duwa manúic uçí nomaz foitto giyé de óile, ó bái, duwa manúicore fojoror októr maze nomaz fori zodi zuhuror age mara giyé de ói, manúic duwa behestor malik boni no fare né? Nize jahannamor agunottún basi, ofor bái endore jahannamor agunottún basaibolla Allah hoiyé de no né? Hétolla ibá ki goitto saiyé de? Arek báiyore din somporke buzaibolla saiyé de. Añí enottún zetoduk fare, "Ballighu anni walaw aya." No zane de ibáre zanai diya foribo. No zane de ibáre ki diya foribo? Zanai diya foribo. Bála manúic loi uçók boçók gora foribo. Hóraf manúic zetará asé, tarare ere din somporke buza foribo. Buzi aiyé de óile cúkuriya, no buzé de óile tarattún alok táa foribo. Ibá buzi faron, are báiye añáre bála hotá hoil de añí no mani de, etolla Allah no mane de. En hoiyóre ibá buzi faribo. Ibár loi no mati de óile guná no óibo. Kiyá? Man ahabba lillahi wa abghada lillah wa a'ta lillahi wa mana'a lillah faqad